Салам хьона хилда тха элча Мухьаммад. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، صلاة إدراك وتمكين وعز بالإيمان ويقين. Сайре дика хийла массанена. Вайна хьакхийтта беза бутт ба, дика бутт ба, Дала шийна чухьа Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, ваь волаш вола бутт ба. Дала из Даьла Элча вирца уммата юкъе гӀорбаьнна болаш бола бутт ба, РабиӀул-Аввал аьнна болаш бола бутт ба. ТӀаккха из Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, мел дукха дувце, цу Даьла Элчан куцаш дукха да. ХӀана, цо наха юкъе яьккха йолаш йола, 63 шу цун даьлча, Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, дӀакхалхав, наха юкъе цо яьккха йолаш йола из я. Из бахьанца Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, Ӏоваьча минуте денз хьа Даьла Элчан долаш дола сифаташ уммата юкъе гӀордаьнна да. ТӀаккха тахан бусалба наха юкъе латташ дар, цу Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, куцашкахь, цу Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, бер долча хана денз из Даьла Элча хьалкхер, из Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, наькъа вахар, из Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, бо хилар, наьна керча воаллаш ши бутт баьннача хана из Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, бодалуш дисар. ТӀаккха цун даь-даьга из кхачар, Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, цун даь-вешийга цул тӀехьагӀа из кхачар, даь-да венначул тӀехьагӀа. 6 шу даьнначул тӀехьагӀа цун нана дӀаялар. Ӏалайхи ссалату вассалам, Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, 6 шу даьнначул тӀехьагӀа да-нана доацаш висав Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам. Из бахьанца бусалба наха юкъе, тахан уммата юкъе гӀордаьнна долаш дола хӀамаш, из Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, вувцар да вайна тахан дисар, из Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, везар да вайна дисар, из Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, суннат леладар да, цунах хотталар да, цо яхаш долаш дола, де яхаш дола хӀамаш хьадар да, цо ма де яхаш дола хӀамаш хьа ца дар да. ХӀана, из АллахӀа вовзийтар Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, Даьла Элчангара, цу Даьла Элчан дезалашта хьаденад, Даьла Элчан дезалашкара асхьабаш хьаденад, Даьла Элчан цӀагӀара нахагара асхьабаш хьаденад, Даьла Элчан асхьабашкара табиӀинаш хьаденад, из асхьабаш бӀаргабайна болаш бола нах ба, табиӀинашкара мазхӀаб даьш хьаденад, иштта Ӏаламнаха хьадахьаш Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, куцаш хьакхаьчад вайга, Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, везар хьакхаьчад вайга, Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, вовзар хьакхаьчад вайга, цун лерхӀам бар хьакхаьчад вайга. Цу хьалха дӀабаха болаш бола асхьабаш, табиӀинаш, мазхӀаб даьш, цу Ӏаламнаха яххача тайпара, цар лерхӀам баьча тайпара Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, из Даьла Элча вовза веза, цун лерхӀам бе вай тахан низ ца кхоаче а, хӀаьта а цар леладаь долаш дола хӀамаш, цар леладаь долаш дола хоза гӀулакхаш, из Даьла Элчал везар царгахьа хинна долаш дола, бусалба наха юкъе дувцарца, бусалба наха юкъе гӀордаларца, бусалба наха цу хӀамашца Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, дукха везар чудосс цар кера чухь, цар дег чухь. Из бахьанца Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, вовзар, из вувцар а, из хьалкхер а вай тахан болаш бола боарам боккха ба вай. Цхьаккха пайхамар вац Дала Къуръан чу хьоахаваь из Даьла Элча миссел. Из Даьла Элча миссел яхар ловш дар фуд аьлча, цу Даьла Элчан цӀи цо яьккха еце а, Дала кхы болаш бола пайхамарий цӀераш дукха яхай, Муса пайхамара цӀи дукха ца яхай, Ӏийса пайхамара цӀи дукха ца яхай Дала Къуръан чу. ХӀаьта а Даьла Элча санна, Ӏалайхи ссалату вассалам, Дала Къуръан чу маьженашца вийца волаш вола цхьаккха пайхамар вац-кх. ХӀана, Дала Къуръан чу эггара хьалха аьннад: «واعلموا أن فيكم رسول الله». Хала йоах шуца Даьла Элча волга, Ӏалайхи ссалату вассалам. Из Даьла Элча сенца ва вайца аьлча, эггара хьалха Дала Макка езъеча хана, уммата юкъе Макка гӀор йоалача хана, наха дӀайовзача хана, из Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, шийна чу вар бахьанца гӀор яьннай, шийна чу вар бахьанца дӀайийзай. ХӀана, из Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, ваь моттиг я, Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьалкхийна моттиг я, цун вахар хинна моттиг я, цу Даьла Элчан 51 шу даллалца. ХӀана, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, вахьи дессачул тӀехьагӀа 10 шу даьккхад. Из вахьи доссаш тӀаккха дукхагӀчар 13 шу даьккхад йоах. Из бахьанца Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, 40 шу даьнначул тӀехьагӀа цунна, Къуръан Даьла Элчанга дессачул тӀехьагӀа, 43 шу даьнначул тӀехьагӀа, Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, Маккара кераста наха араваьккха, Мадинате дӀавахар нийсденнад Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам. Мадинате Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, 10 шу даьккхад, 11-гӀча шера Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, дӀакхалхав. Из Макка Дала цу Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, вирца езъяь хилча, Мадинат Из Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, хӀижрат дарца Дала язъяьй. ХӀана Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, Маккара аравоалача хана аьннад: «ВаллахӀи, — аьннад, — Даьлах дув буъ, — аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. — Далла хов, — аьннад Элчано, — хьо эггара сона дукха безаш бола мохк болга, Макка я-кх из эггара дукха безаш бола мохк болга, хӀана аьлча ший Ӏоваь мохк, ший кхеваь мохк безар, цигачара хьадоагӀаш да вай деза хилари, из дика могадеш хилари динагахь. Хьо Макка эггара сона дукха езаш йолга хов АллахӀа. ВаллахӀи, — аьннад Элчано, — хьа чура нах, Маккара аьлий ба-кх уж, кераста нах ба-кх уж, цар со араваьккха вецаре, араварг ма вацар со», — аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха цигача Дала Къуръан аят доссадаьд цига: «Боккъала хьо араваьккха волаш вола АллахӀо хьо юха чувоалавергва хьона укхаза», — аьнна. Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, юха чу а воалаваьв, 8 шу даьнначул тӀехьагӀа паччахь волаш, Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, Макка яьккхай. ТӀаккха из Макка Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, вирца язъяр бахьан долаш, Дала из Мадинат, Ӏалайхи ссалату вассалам, Даьла Элчано хӀижрат дарца язъяьй. Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, Мадинате дӀакхаьчачул тӀехьагӀа Элчано дуӀа даьд Мадинате. «اللهم», хӀай Веза Даьла, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, «بارك لنا في مدينتنا», тха Мадинате беркат делахь, аьннад Элчано, беркат далахь тхона, аьннад. «كما باركت لنا في مكنا», тха Макка чу Ӏа тхона беркат дара тарра, Мадинате беркат далахь тхона, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха «وأكثر», аьннад, кхы а дукхагӀа далахь тхона, Веза Даьла. Из бахьанца Мадинате шахьар тахан вайна язъенна дӀаэттай, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, цига хӀижрат дар бахьан долаш. ТӀаккха кхоалагӀа дола маьждиг да вай дунен чухь, из Масджидул Акъса оал цох, Палестине долаш дола маьждиг да, Масджидул Акъса яхаш долаш дола. ТӀаккха из даздар бахьан Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, цига Дала Исраъ даь цига вуга-вуга, Раджаб бетта 27-ча бийсан Дала вуга-вуга, цигара сигала ваьккхав Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цу бийсан тӀадахка да вайна парз ламаз, 50 ламаз дилла хиннад. ТӀаккха Муса пайхамаро дуӀа дар бахьан долаш, Муса пайхамаро дехар бахьан долаш Элчанга, иштта хала хургда хьа уммата алар бахьан долаш Элчано, Даьла юха кхайка-кхайкаш, юха дайдаьд вайна уж пхи ламаз кхаччалца. Из цу бийсан хиннад, из бахьанца Масджидул Акъса, из Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, вахар бахьанца даздеш. Дала Къуръан чу хьоахаваьв аьлар вай Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, еррига маьженашца. Элчан хоза гӀулакх хьоахадаьд Дала Къуръан чу. Дала йоах: «بسم الله الرحمن الرحيم. وإنك لعلى خلق عظيم», йоах Дала. Хозача гӀулакха тӀа ва хьо, аьнна. Хоза гӀулакх хьоахадаьд Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам. ШоллагӀа Дала Даьла Элчан дог хьоахадаьд. Дала йоах Къуръан чу: «نزل به الروح الأمين», Жабраил малейк дессад из Къуръан дахьаш, «على قلبك», хьа дег тӀа, аьнна. То есть хьа дега чу из Къуръан доссадаьд Жабраил малейко, аьнна. Дала Къуръан чу дог хьоахадаьд Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам. Иштта Дала Даьла Элчан юхь хьоахаяьй Къуръан чу. «قد نرى», йоах Дала, тхона бӀаргагу, со ховш ва, йоах АллахӀо, «تقلب وجهك في السماء», хьа юхь сигаленашка хьалхьежар. ХӀана, Палестин маьждиге тӀа а бирза ламазаш даьд цар масайтта бетта. Цхьа шу дукхагӀа долаш дола беттанашка ламаз даьд цар, 15 бетта даь дале, 17 бетта даь дале, ламазаш даьд цар. ХӀаьта Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, дезаш хиннав Макка тӀа а бирза, КаӀбата тӀа а бирза цар ламаз дар. Из бахьанца цигача Дала Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, юхь хьоахаяьй Къуръан чу. Иштта Дала Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, йистхилар хьоахадаьд Къуръан чу. Дала йоах: «والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى», йоах Дала. Шийгара лувш вац шоана из Даьла Элча, йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам. «إن هو إلا وحي يوحى», Дала доссадеш долаш дола вахьи да шоана из, йоах Элчанга, Ӏалайхи ссалату вассалам. Бахьанца Дала хьабелгалдаьд цигача ший цун йистхилар хьоахадеш. Иштта Дала Даьла Элчан оаз хьоахаяьй Къуръан чу. Дала йоах: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай иман дилла нах, вайга яхаш да ер. «لا ترفعوا أصواتكم», шоай оаз ма елаш, йоах Дала. «فوق صوت النبي», Даьла Элчан оаза дукхагӀа, Даьла Элчан оаза чӀоагӀа шоай оаз ма елаш, йоах. Даьла Элчан юхе чӀоагӀа йист ма хилалаш яхар да из, геттара чӀоагӀа цӀогӀа детташ. Иштта Дала Даьла Элчан бӀарса хьоахадаьд Къуръан чу. Дала йоах: «ما زاغ البصر وما طغى». Дала Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, сигала ваьккхача бийсанна бӀарга са дӀа-хьа ма дийрзар цун, йоах Элчанга, Ӏалайхи ссалату вассалам, Элчанах. ХӀана, кхыдолаш дола хӀамаш, Дала шийга, Дала йоах, шийна гарга воалавеча хана дӀахо хоза ленашка Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, бӀарга ма хьажанзар, йоах. Иштта Дала Даьла Элчана накха хьоахабаьб, дог хьоахадаьд цхьаькхаза. Дала йоах: «ألم نشرح لك صدرك». Аз дог паргӀатдаьккха деций хьа, накха хьабийла беций хьа яхар, дог паргӀатдаьккха деций хьа яхар да. Иштта Дала Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, дегӀа маьженаш хьоаяр совнагӀа, Дала Къуръан чу Даьла Элчан истий хьоахабаьб Дала. Дала йоах Къуръан чу: «يا نساء النبي», хӀай Даьла Элчан истий, аьнна Дала. Къуръан чу уж хьоахабеш, Ахьзаб суратагахь хьоахабаьб. Иштта Дала цхьан сага вахарах дув биа бац, Элчан вахарах мара Дала дув биа бац. Ибн Ӏаббаса йоах, Элчан даь-веший воӀ ва-кх из: «ما سمعت الله تعالى», лакха вола АллахӀ Къуръан чу бӀарга ма дайнадац шийна, хеза ма вац шийна, йоах, «أقسم بحياة أحد غيره», из Даьла Элча воацаш, цхьан сага вахарах Дала дув буаш дайна ма дац шийна, йоах. Дала йоах Къуръан чу: «لعمرك», йоах, хьа вахарах дув бу аз, йоах Дала. «إنهم لفي سكرتهم يعمهون». Иштта Дала Къуръан чу Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьоахавар совнагӀа, цу Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, маьженаш хьоахаяр совнагӀа, цу Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, истий хьоахабар совнагӀа, Дала Къуръан чу Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, асхьабаш хьоахабаьб. Дала йоах: «محمد رسول الله», йоах. Мухьаммад, Ӏалайхи ссалату вассалам, Мухьаммад пайхамар, Даьла Элча ва шоана, йоах. «والذين معه», цунца цхьана бараш, Даьла Элчан асхьабаш ба уж, Ӏалайхи ссалату вассалам, «أشداء على الكفار رحماء بينهم», йоах Дала. Иштта Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, Даьла Элчан куцаш хьоахадар совнагӀа, Даьла Элчан маьженаш хьоахаяр совнагӀа, Даьла Элчан истий хьоахабар совнагӀа, Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, асхьабаш хьоахабар совнагӀа, Даьла Элчан деррига долаш дола уммат хьоахадаьд Дала. Дала йоах Къуръан чу: «كنتم خير أمة أخرجت للناس». Эггара дикагӀа долаш дола уммат долаш кхеллад Аз шо, йоах Дала. Иштта Дала беттанашкахь, 12 бетта юкъе мархий бутт базбаьб Дала, шийна чу цу Даьла Элчанга десса долаш дола Къуръан доссар бахьанца, цу мархий бетта чу доссар бахьанца. ХӀана Дала йоах Къуръан чу: «شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن», Дала шийга, шийна чу Къуръан доссадаь болаш бола бутт ба аьннад Дала Рамадан бутт. Иштта Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, Даьла Элча воацар кхы дӀахо волаш вола пайхамар, кхы дӀахо волаш вола адам хьоахадаьдац Дала Къуръан чу, иззал дукха масса долаш дола хӀама чулоаца Дала Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, вийцав. Йиъ метташка Даьла Элчан цӀи яьккхай Дала Къуръан чу. Диъ мара ший цӀи яьккха яц, цхьаккха сифат хьадагӀац, цхьаккха цӀи хьаяхац Даьла Элчан цу йиъ метте, тӀехьа сифат Ӏо ца доалаш, тӀехьа куц Ӏо ца доалаш Дала. Из бахьанца Мухьаммад яхар Элчанца хоза гӀулакх кӀезига ийша долаш хул, из бахьанца Даьла Элча Мухьаммад ала деза или Мухьаммад пайхамар ала деза. Дала Къуръан чу Мухьаммад хьоахавеча метте лай аьнна цӀи яьккхай, пайхамар аьнна цӀи яьккхай, Дала Даьла Элча аьнна цӀи яьккхай Дала Къуръан чу Даьла Элча хьоахавеча метте. Даьла Элчанца лерхӀам бар да из, Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, хоза гӀулакх хилар да из, Даьла Элчанца Мухьаммад пайхамар алар, Даьла Элча алар, Расулуллахь алар. ТӀаккха из Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, ваь йолаш йола бийса баш-башийца Ӏаламнаха хӀаьта а дукхагӀа гӀоръяьннар, дукхагӀа уммата юкъе латташ яр 12-гӀа бийса, Элча ваь бийса, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цу бийсан Амината, из Даьла Элча Ӏовеча хана Амината йоах. Элчан нана Аминат. Цу Амината йоах, из Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, аз Ӏовеча бийсан кхы болаш бола исташ, да, бераш даь болаш бола кхалнах дувцаш хезадар шийна, йоах, Даьлахьа, иштта хала хул бера йолаш йола кхалсага, дегӀаца цхьалха йоацача кхалсага хала хул бер Ӏодеча хана халонаш я яхаш, дийцадар шийга, йоах, кхы болаш бола кхалнах. Цунах кхераш яр ше, йоах, Амината. Цу бийсан Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, аз веча бийсан, Элчан сиратагахьа дуккха жайнашкахьа доагӀа, лакха ши кхалсаг бӀаргайра шийна, йоах, Амината. Уж лакха ши кхалсаг малий хьо аьнна со дагадеха йолча хана аьлар цар, йоах, тхо довзац хьона, довзац шийна. Тхо Асияти Марьями шиъ я, аьлар цар, йоах. ДӀахо болаш бола кхалнах Маккара, Макка из Ӏовеча хана цу бийсан хинна болаш бола кхалнах хьурул-Ӏийн мехкарий ба, аьлар, йоах, хьурул-Ӏийнаш ба уж. ТӀаккха из Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, Ӏовеча бийсан цигача Сувайбат яхаш лай хиннай. Из Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, пайхамар хургволга ховш хиннабац уж цу заман чухь. Цу заман чухь, жугтий цу бийсан, жугташа дийцад, цхьа жугти, воккха саг хиннав цу бийсан. «هل ولد فيكم غلام؟» аьннад цо, цхьаккха кӀаьнк ваьвий, тховсара бийсан чухь цхьаккха кӀаьнк ваьвий шун макка чухь, аьнна. Тхона ховш ваь вац, аьнна, тховсара деш долаш дола беро шун дин хувцаргда, цӀена дин дӀаоттаргда, нах даькъала баргба, аьнна, кхаъ баьккхаб царга цу жугтичо. Даьла Элча хиннав цу бийсан ваьр, Ӏалайхи ссалату вассалам. Из Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, цу наьна керахь волаш ши бутт баьннача хана да дӀакхалхав Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цу бийсан из Ӏовеча хана цига лаьтта йолча Сувайбато, Абу ЛахӀаб яхачун лай хиннай из. Абу ЛахӀаб яхар Элчан даь-воша ва, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цу Абу ЛахӀабо, чӀоагӀа цӀимхара хинна саг хиннав Абу ЛахӀаб, Дала Къуръан чу хьоахаваьв: «تبت يدا أبي لهب», аьнна. Из, цун верза моттиг во хилар оагӀорахьа Дала хьоахаваьв из Къуръан чу, Элчан даь-воша волашехь. ХӀаьта а цун лаьво: «Даьллахьа, сайна цхьа дика дергда-кх аз, сайна цхьа дика дехаргда-кх аз сай аьлагара, Абу ЛахӀабагара», аьнна, сиха енна кхаъ баккха яхай из ший аьлага. Элчан даь-воша ва-кх из. Цу заман чухь из зама мишта хиннай аьлча, царна бер даьчул тӀехьагӀа, маӀа бер даьчул тӀехьагӀа гӀадухаш зама хиннай цар. Из бахьанца сайна цхьа дика дергда-кх аз, сайна цхьа пайда баргба-кх аз дунен чухь, сайна цхьа ахча дале а, бохча дале а, сайна цхьа, мукъа йолаш зама яле а, йоккха гий-кх аз, аьнна. Из Сувайбат цу Даьла Элчан, кхаъ баккха аьнна, из Даьла Элча веце, кӀаьнк ваьв хьона, аьнна, кхаъ баккха аьнна, цу Абу ЛахӀаба дӀатӀаяхачул тӀехьагӀа, цо аьннад цунга: «Са аьла, кхаъ баккха мегаргбий аз хьога?» аьнна. ЧӀоагӀа цӀимхара саг хиннав из, тӀаккха иштта лаьш тӀаухаш хиннабац цу заман чухь, хаьтта а хаьтте, я мегаргий аьле, наӀара тӀехьашкара аьле, ер чу а ена, иштта кхаъ баккха мегаргбий аз хьога аьлча, Абу ЛахӀаба эгӀазваха аьннад: «Со гӀадвугаш вола кхаъ из бале аз, хьона цу мотташ дола дикагӀа кхы ергья хьо, сона, со эгӀазвугаш вола кхаъ из бале нагахьа санна аз хьона цу мотташ дола Ӏазап тӀадахьаргда хьона», аьнна. «Веший воӀ ваьв хьона тховсара», аьннад цо, сов чӀоагӀа кхераенна. Цигача сов гӀадваха цо, Элчанца гӀадваха веце а, шийна маӀа тӀехье ярах, шоай Къурайш тайпан, шоай цӀенах, ХӀашим цӀенах маӀа тӀехье дукхагӀа хилар бахьанца, наха юкъе доккхал дар бахьанца, цо цунга пӀелг дӀатӀахьекха аьннад: «Тахан дийнахьа денз согара мукъа я хьо», аьнна. Хьал Сувайбата лайнар мара дац, Даьллахьа, мукъа ютаргья-кх со укхо, аьнна, вӀалла дагахь хиннадац цунна, цхьа дика дергда-кх сона укхо, ахча дале, бохча дале а, цхьа, совгӀат лой, цхьа хӀама дергда-кх сона укхо, аьнна, мара дагахь хиннадац Сувайбата цун лаьна. Кхалсаг хиннай из. Но Дала цунна даь долаш дола дика доккха хиннад. Цул тӀехьагӀа, цу Абу ЛахӀабо цу дийнахьа хьоалчагӀ даьд, оршот Ӏуйре хиннай из, оршот бийсан Даьла Элчо чу Ӏуйра ламаз ха хилалехь оршот Ӏуйре хиннай. Цу оршот Ӏуйранна Абу ЛахӀабо хьоалчагӀ даьд, дукха инкалаш йоае, дукха наха, сагӀа луш. Сенна? Веший воӀ варах шийна, наха юкъе доккхал дар духьа хьоалчагӀ даьд цо. ТӀаккха Сувайбат цу бийсан мукъа йитачул тӀехьагӀа мукъа саг йолаш дӀаяхай из лай йоацаш, цхьа ха-зама яьнначул тӀехьагӀа Ӏаббаса, Абу ЛахӀаб вешийна, Элчан даь-воша ва-кх из, иман дилла хиннав из. Цу Ӏаббаса гӀанахьа вайнав Абу ЛахӀаб. Даьла Элчанга ший гӀа дӀадийцад цо. ГӀа дӀадийца аьннад цо: «Абу ЛахӀаб вайнавар сона, хьа даь-воша вайнавар сона, сай воша вайнавар сона, фу хьал дар цунга аьлча, фу хьал да хьога аьлча, Абу ЛахӀаба аьлар шийга, даь Дала Ӏазапе оттабаьв ше, Элчанца иман ца диллар бахьанца. ХӀаьта а Дала цу бийсан веший воӀ вара сайга кхаъ баккхар бахьанца, Сувайбат аз мукъа йитарах, Дала цу Ӏуйранна аз даь хьоалчагӀ бахьанца Дала оршот дийнахьа паргӀата воаккх ше, оршот дийнахьа Ӏазап тӀера дӀаайду шийна», аьнна. Боккхача хьафизаша доаладаь долаш дола къиссат да из, сахьихь къиссат да. ТӀаккха Хьулаймат хиннай цхьаькха, Элча воккхаваь нана я из. Цу Элча воккхаваь нана, из бераш дӀакхухьаш зама хиннай цу хана дукха де. ДӀа лоам бахаш бола нах, мотт цар цӀена хилар бахьанца, цига бахаш болаш бола наьха цамогаш хилар кӀезига хилар бахьанца, иштта, цар эздел гӀулакх дукхагӀа хилар бахьанца, цигахь бахаш бола нах. Шоашта ахча даккхий, бохча даккхий, шоашта дунен чу цхьа пайда бе, хьа а баьхке, бераш дукха де дӀакхухьаш хиннад цар ахчах. ТӀаккха укхун инкал заӀип хилар бахьанца, укхун инкал ийша хилар бахьанца, укхун инкал тӀехьа йиса, хьалха хьабоагӀаш бола кхалнах сиха хьа а баьхка, бӀаьхийча наьха бераш дӀадихьа хиннад, ер, бо да аьнна, ер кӀаьнк Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, виса хиннав. Цигача Хьулаймата ер мара веце вац аьлча, Хьулаймат юхайийрза хиннай, хӀаьта цун мар, цун цӀен-да Хьарис яхаш хиннав, дӀатӀаваха цу кӀаьнка ӀотӀахьажа хиннав из, цунна из ӀотӀахьожжахьа, дегӀаца мел долаш дола хӀама хувцаденнад цун. Цу Даьла Элчан сибат цунна бӀаргагуш. Цига юха берза уж боахкача хана, цу Хьариса аьннад цу ший фусам-наьнага, Хьулайматага аьннад: «Даьллахьа, цхьа беркате бер хийттар сона цо, хьаэца дезар вай из, бер доацаш цӀагӀа дацар вай», аьнна. «Дика да, — аьнна Хьулаймата, — Ӏа яхе, Ӏа яхар дергда вай», аьнна, из бер хьаийцад. «Из бер аз хьабе долаш, — йоах Хьулаймата, — са дегӀаца мел долаш дола хӀама хувцаделар са», — йоах Хьулаймата. Цигача из бер цар дӀадихьад, из бер цар дӀа ма дихьанге, цар беха болаш бола боахам тоабеннаб, цар заӀап йолаш йола инкал хьаметтайийнай. Фу бахьанца да из? Из дунен чухьа, из шоашта пайда бе бахьанца даь хиннад цар из, из кӀаьнк хьаэца даь хиннад цар из, санна шоашта пайда бе. Хьажал, Абу ЛахӀаба из кӀаьнк бахьанца, Даьла Элча бахьанца доацаш, кӀаьнк бахьанца, доккхал дар бахьанца Дала иззал дика даь хилча, Ӏазап дӀаайдеш хилча цу тӀера. Сувайбата Дала из кӀаьнк ваьв аьнна шийна кхаъ баьккхар бахьанца, дунен чу шийна пайда бахьанца цо даь долаш дола хӀама, Дала цунна доккха дика даь хилча, цунна ца хеташ дола дика Дала цунна даь хилча. Хьулаймата шийна ахча де, пайда бе, шийна дунен чу шийна цхьа паргӀато е аьнна ена йолаш йола Хьулаймата Дала иззал Даьла Элча воккхавар бахьанца Дала цунна дикаш даь хилча. ХӀана аьлча ваха-ваха цхьан саго БакъиӀе кашамашка чӀоагӀа цӀогӀа теха Хьулайматага аьннад, каша юххе дӀатӀаваха: «Я Хьулаймат, — аьннад цо, — валлахӀи, аьнна, дув биа, из Даьла Элча воккхаваь вецаре, цхьа саг тахан хьа каша дӀаоттаргвацар», аьнна. Оттаргвацар. ТӀаккха иззал царна пайда баь хилча тахан дунен чухь, из Даьла Элча бахьанца долаш, Даьла Элча дукха везаш, Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, ваша-вашаш цох, цун везар долаш, цун из вовзар долаш, Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, волаш вола саг ва, даь долаш дола хӀама из Даьла Элча бахьанца. СагӀа лолда цо, мовлат дешалда цо, Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьоахаволда цо, Даьла Элчанна, Ӏалайхи ссалату вассалам, салот доаккхалда цо, моллагӀа долаш дола из Даьла Элча бахьанца цо даь долаш дола дика, Дала доккхача дикех кхийваргва из саг, моллагӀа из вале. Из бахьанца вайна хьакхийтта болаш бола бутт, Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, дукха вувца везаш болаш бола бутт ба, Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, дукха хьехаве везаш волаш вола бутт ба. Дала из Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, везар цу асхьабашта санна лолда вайна. Из Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, везар цунна юхе лийнна болаш бола цу Элчан дезалашта санна, из Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, везар лолда вайна. ХӀаьта асхьабашта, Ӏалайхи ссалату вассалам, Даьла Элча везар мишта хиннад аьлча, Ӏумара цхьан дийнахьа аьннад, Даьла раьза хилва Ӏумара: «Ва Даьла Элча, — аьннад, — сай дегӀ мел доацача хӀамал дукхагӀа веза сона хьо», аьнна. Даьла Элчано аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам: «Цхьаккха саг кхоачаш иман тӀа ма вац Ӏумар, — аьннад, — ший дегӀал, ший даьл, ший дезал, ший масса долаш дола хӀамал дукхагӀа ше везаш веце, кхоачаш иман тӀа вац бусалба саг», аьлча, Ӏумара, Даьла раьза хилва Ӏумара: «Ва Даьла Элча, хӀанз сай дегӀал дукха веза сона хьо», аьннад. Иштта Ӏомабаьб цо уж, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, ше везар малагӀча даража тӀа хила беза хьожаш, Ӏомабаьб цо уж. ТӀаккха Саубан яхаш хиннав Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, асхьабех саг. Даьла раьза хилва цу Саубана. Цу Саубано аьннад цхьан дийнахьа, хьачувена Даьла Элча волча, Ӏалайхи ссалату вассалам, венав из. Цу Саубано, чӀоагӀа таьӀа саг хиннав из. Ше волча чуваьлча, Элчано аьннад цунга, Ӏалайхи ссалату вассалам: «Я Саубан, — аьннад, — фу даьд хьона? ТаьӀа ма вий хьо, гӀийла ма вий хьо, вӀашка ваха ма вий хьо, лазар долаш ва хьо, Саубан. Фуд хьона хиннар?» аьнначул тӀехьагӀа цу Саубано аьннад Элчанга, Ӏалайхи ссалату вассалам: «ВаллахӀи, ва Даьла Элча, цхьа лазар мара ма дац шийна», аьннад. «Цхьа лазар да шийга, из цхьа лазар доацар кхы лазарах цӀена ма ва ше», аьннад. «Фу лазар да хьоцар дар?» аьлча, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, Саубано аьннад цунга: «Ва Даьла Элча, хьо веза шовкъе ва ше, хьо бӀаргаго шовкъе ва ше, хьо шин бӀаргкӀалара дӀаваьнначул тӀехьагӀа вӀашка вода ше, лазар хул ший дегӀа», аьннад Саубано. «Кхоана доагӀача къематдийнахьа, ва Даьла Элча, хьо кхыча даража тӀа хургма вий, Ӏа тхо ялсмале даха аьнна тхона дуӀа дой, тхо кхыча даража тӀа хургда, ва Даьла Элча, хьо бӀарга ца гур кхера ше, кхоана доагӀача къематдийнахьа ялсмале хьо бӀарга ца гур кхера ше, из бахьанца вӀашка ваха ва ше, гӀайгӀане ва ше», аьннад Саубано. Цигача Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, аьннад Саубанага: «А Саубан, ялсмале чухь дуккха гӀалаш ма йий, хьурул-Ӏийн мехкарий ма бий, Дала даь дикаш, хьаькъала хьашлоацаргдола хӀама да ялсмале чухь. БӀарга бӀаргадайна доацаш дола хӀама да ялсмале чухь, лерга хеза доацаш дола хӀама ма дий ялсмале чухь, Саубан, аьлча, ва Даьла Элча, аьннад цо, хьо везар деза шийна, хьоца хилар деза шийна. Кхы дӀахо хӀама дезац шийна ялсмалера, аьннад. ТӀаккха Дала цигача Къуръан чу аят дайта. Из Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, вийза болаш бола нах, Дала дика даь болаш бола нах, шоашта бийзачарца хургба, пайхамарашца хургба, солихьинашца хургба, Дала дика даь нахаца хургба, аьнна, Дала боккха кхаъ баьккхаб. Иштта Дала, Ӏалайхи ссалату вассалам, Даьла Элча везар асхьабашка хиннад, табиӀинашка хиннад, Дала Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, везар лолда вайна, Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, вахар тардалар лолда вайна, Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, сунната тӀа дӀадахар лолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.